Hello, ripengrang, degimna na·songna anga bang·gija kan·dike anga talatna gita sikenga, jerangan USME-o join ka·na gita kenengachim, aro USME-o join ka·na gita legal documents-rang dongja ma donga, uarangko sing·atengachim, jerangna anga aganatna gita sikenga. Na·song iano USME-o kam ka·na gita, USME-o join ka·na gita ba register ka·na gita na·song kenanian da·ode dongsrangjajokmo. Dagimna iano map pin-ko da·o iano franchise ka·na gita bilongin ge·sa ia application-ko aro update ka·atenga USME-ni through. Ia map pin-ko na·song franchise ka·na gita na·song offline ka·genchim ong·ode, an·tangni gita mo personal ka·genchim ong·ode, na·song 50,000 tangkarangko gamesa iako na·song franchise ka·na gita man·gen ne ripengrang. Uni gimin na·song ia USME-ni through na·song iano franchise ka·genchim ong·ode, ia 2,499 tangkakosa nangaigen, bilongin dakpile discount mo. Ianora maidakgipa benefit-rangko man·gen. Na·simang ia USME join ka·genchim ong·ode, na·song 2,499 tangkakosan gamna nangaigen ne. Uni gimin na·song join ka·bo ia USME-o, na·songna anga refer code-koba on·atenga iano, refer code-ko na·song dokemna register ka·na gita man·gen. Aro na·songna anga comment box-o anga link-ko on·atenga ne. Ia comment box-o na·song re·angeming ua link-ko sikdepe na·song join ka·na gita man·gen ia USME-o. Dagimna iako na·song kam ka·na gita ba iano register ka·na gita kenna gita nangjawamo. Maina India-ni ge·sa ian platform ong·a. Dagimna da·o dipate dakpile ia USME namenga mo, aro ia namangkugen aro bisong da·ode launch ka·ataha mo, lifetime-na ong·aigenok ine bisong announce ka·achokmo. Uni gimin iade lifetime ong·aigenok, na·song an·chingni janggi tanga gimik iade USME-de bon·jawajok ne. Dagim na·song join ka·bo, bilongin nama iano earning ka·na gita mo, dakpile iano da·o map pin-ko na·song da·o mikkang jaoni dipande na·song iano franchise ka·na man·genok, iano franchise ka·jakonode na·song nang·ni bostu ra·ani, breani, tangka na·songni pay ka·ani mo, scanner ka·ani ianiba commission man·genok, aro na·a gipinna tangka watgenchim ong·ode uniba commission man·gen, aro na·a deposit ka·aniba commission man·gen, dakpile benefit bang·jokmo. Da·ode iano aro gipin country-rangona, gipin state-rangonaba na·a ia bostuko na·a deliver ka·atna gita man·genok iani through. Na·a iani through deliver ka·atgenchim ong·ode, ianiba aro commission man·kugen. Aro ua nang·ni deliver ka·atgipako jerangan na·song ua bre riken mo, ra·a riken uniba aro nang·na commission napgen. Da·ode iano Amazon donga, Flipkart donga, Meesho donga, Myntra donga, dingtang dingtang platform iano dongamo. Shopping ka·ani bostu ra·ani platform-rang ba app-rang. Da·ode ia gimikan commission dongjabamo. Indiba ia map pin-o da·o na·song franchise ka·jokonode, iano franchise ka·ani ja·mande na·song commission man·genokmo, na·a deliver ka·atgipaba ua nang·onasa sokbaigenok ne. Na·a iano map pin-ko na·song ja·mano franchise ka·jokonode, nang·ona bosturang sokbagen. Ua bosturangko na·song nang·ni bostu dongachim ine on·atna gita man·gen. Ua bostuniba aro na·song commission man·kugen. Uandake dingtang dingtang iano profit-rang donga, dingtang dingtang income-rang dongamo. An·ching ja·mano talbate an·ching ma·sianggen an·ching iako da·o launch ka·jokono da·o ia ja matchote mikkang jao launch ka·atengjok ikomo. Da·ode iano franchise ka·na gita je jean franchise ka·na gita sikengachim, na·song USME skanggipa join ka·chengbomo. USME-ni link-ko anga comment box-o on·atenga aro refer code-ko na·songni iano on·atenga ne. Dagim na·song iano join ka·na gita man·gen. Na·song kenna gita nangja, iano membership ka·naba kenna gita nangjawaha. 799 tangkako gamnasa nangaigen. Uni ja·mande na·simang iano earning ka·na gita man·enok. Bilongen iano earning dingtang dingtangrang donga, aro reward-rang donga, refer challenge donga, membership challenge donga. Uandake dingtang dingtang iano income-rang ong·katrikrikbaenga, ong·katrikrikbaengamo, nambatasa nambatruruengamo. Uni gimin gimikan an·ching India-o nakpile iano join ka·gipa bang·aha da·ode, aro an·ching Meghalaya-o membership ka·emingna leader ong·giparangba da·ode bilongen bang·engaha. Dakemingna skangsa komiachim, indiba da·ode nakpile bang·ahamo. Dakeming kenna gita nangja na·song, an·ching meeting-rango aro dongna gitaba an·ching man·aigen. Dakeming an·ching talbate ma·sina gita man·genmo. Aro na·song WhatsApp number-koba anga on·atenga, WhatsApp number-o na·song contact ka·na gita man·gen ne, uibatna ma·sibatna sikenchim ong·ode.